Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rone Sulingor baf, zibá niki U Basing ne naki Basinga hoó de, Mok hotár mazé añí no zani. Hakku, eçé social media mazé lami bacár mazé nicá háilam ne naki beng háilam, añí de hoi no farir. Musolman de hísafe eçé Saudi Arob or uzu soida toida dito giyé de dahá giyé umrar namot. Ei hísafe tuñí nicá ticá hoó de yían de añáttu dilot no aiyé. Toi hono beng háilam ne tuñí social media lami bacár mazé? Maincé nicá háile na matá short ó mu ó buli hoór, beng háile yó matá short ó mu ó niki? Tuñí ziín Ruáingga koumor hátiyar dóriya fathi ókkolor babute Mogor ziín niki dagabas media ókkole lekédde asé, íinoré ekbar lekíyoré, ekbar tulíyoré, ges no more de duibar duibar tulódde dahá zar. Ki óiye de hoó sai murobbi sáb? Tuáñra murobbi bonódde niki murobbi bonódde? Bura bonódde niki bura bonódde ekká hoiyé cóo sai? Maincé uggúa hoó de ham nái goittó, uçé tole nise kessú nái aittó, inne goródde bura hále zori giyé goi bekkún. Kiyólla goródde? Tuáñra hoi no faros? Ziín niki ziyán Bangladecór ehón hókumot asé, íba loiyóre Indiyar mazé suroni uggúa dáiye goi de, íba loiyóre ducmoni soledde. Yar baade Indiya loiyóre, Pakistan loiyóre aijjattú ho bosór age dóra ducmoni soledde. Indiyar mazé zeggún niki laráir feeling ókkol asé de asé, ín bekkúnor mazé Pakistanore hóraf banaiyóre Indiya hero bone de hoi no faros? Yar baade Indiyar media ókkolor torfóttu kessú endilla dhoilla borilla dagabas hóbor hodún neelai dibo. Íinoré abbar endilla Mogor bodda bodda media ókkole tulibo. Íinoré abbar tuáñra thanathaní goródde, kiyólla goródde? Asólor mazé Mog koumor loiyóre ARSA loi ducmoni asé de en no. Yáto Ruáinggar oinno zibá niki RSO asé, Islami Mahaz asé, ARA asé, itará loi ducmoni asé de en no. Buijjón niya? Iín uiththé de aijja ho bosórot de, ARSA uiththé de aijja 2016 ttu dóra. Mog bagi ókkole Moge plan banadde aijjattú 70 bosór age dóra dóriyóre Arkanottú Ruáingga koumore tobá nisfo nabud goríbolla, iín tuáñra hoi no faros? Te aziya Mogor media ókkolor mazé hoó de Bangladecór refugee camp or mazé Ruáingga koumor ziín niki hátiyar dóriya ókkol asé, ar Ruáingga refugee ókkol asé, ítarare Pakistanor ziín niki dhanda dóriya ókkol asé de asé, ítarar torfóttu help gorí, modot gorí, ítarare mani training der, en gorer, un gorer, ziín niki dagabazi hodún goredde asé, íinor mazé zoledde oinor mazé kiyólla petrol dháli dodde hoó sai? Bura manúic. Añára maincé uggúa hoiyé hoó de Ruáinggar fuainde hoó de, gura gura fuainde, bura buri murobbi ókkolore izzot no goré, hotá hoité háic no goré. Tuáñrar dhoilla maincóre keén goittám? Matá uore tuli ditam né? Tuáñra moti dita? Aziya añára Ruáingga koumor hálot etolla óiye de eri. Tuáñrar dhoilla hodún agor furan maru ókkol hodúne Ruáingga koumor dhoilla borilla ziín right ókkol asé de asé, íinoré faldat tuli Mogor átot, Bormar átot mazé bisi félaiye de etolla buli aziya fura duniyar mazé Ruáingga koumottú dece bidece beizzot, zillot, ocánti, perecani, hañda iín foredde. Furan maru ókkol ziín asé íinor zoriya. Aziya furan maru ókkol zodi thík óito, añárattú aziya beizzot zillot uán óito fura duniyar mazé. Buijjó né? Agor furan háilla bisa kinar Ruáingga koumore faldat tuli bisa Mog Bormar wafadari zibá asé, íba aijjó no fura de, tuáñra aijjó wafadari goródde. Añí loiyóre murobbi sáb, tuñí loiyóre dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Yáto Ruáingga koumor ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz ze honó kisímor hátiyar dóre yá loiyóre yó dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Te hotá iín hoó kiyólla zadde no hoilé, ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé de asé, Mog koum ókkol asé de asé, ítarar ducmoni Ruáingga koumor hátiyar dóre yá loi no. Buijjó ni? Fura Ruáingga koumor right ziyán asé, fura Ruáingga koumor zan loiyóre ducmoni, zan mal tará loiyóre. Buijjó né? Toi ziín niki ARSA yáto Ruáingga koumor oinno oinno hátiyar dóre fari ókkol asé de asé, iín sirif uggúa bahana, sirif nam óiye de yían. Aziya zodi Mogóttu zodi ARSA loiyóre Rohingya koumor oinno hátiyar dóriya party loi zodi ducmoni táito, ítara ARSA loiyóre Rohingya koumor oinno hátiyar dóriya loiyóre ducmoni goríto, maramari goríto, ziyán mone hoó yían goríto. Aziya fura Mongdu Busidongor mazé hoto házar añárar maa boinaindor izzot loi kélaiyé, guri guri fuaindóre mari félaiyé, añárar nojuwan fuaindóre loizai loizaiyóre gayeb gorí félaiyé, ar kessúre Bormar militarir lorair muúntu dhál hísabe estemal goijjé. Ín ki? Ín ARSA né? Ín RSO né? Ó murubbi sáb, gal kélar ódde, eé? Izzotor sáñte hotá hoóidde, fúniyóre, cúndor goríyóre, mumikkátu social mediar mazé lami faiccó mazé beng hái no lamiyó. Buijjó né? Maincé social mediar mazé nicá hái lamile muúo matá cóor ói zagói bóli hoór, thul ói zagói, tuáñra beng háiyóre thul ói zagói bóli hoór, ibá hondilla óilo dé. Buijjó né? Rohingya koumoré añçúr uore hoororé tulíyoré hotá hoór, hófan mojbur nogoijjó. Ziín niki social mediar mazé aiyóre Mog bagir, Mog koumor, Borma ókkolor, buijjó né? Mogor media ókkolor ziín wafadari goródde asé, iínor mazé tuáñrar befaida ódde. Buijjó né? Rohingya koumor borbadi, borbadi, gunári no, borbadi ódde Rohingya koumor din bodin, din bodin, din bodin, din bodin. Buijjó né? Te untú India dec ziyán asé yíane Mog bagi ókkolóre zahiri bahiri training diyé dé no né? Eé, Mog bagi ókkolóre zahiri bahiri training diyé dé endilla cót cót video añára social mediar mazé dekkí dé asé. Buijjó né? Endilla honó uggúa video re tulí dóriyoré honódin honókkan bála bura hoiyé dé asé né? Nái, sabut asé. Mog bagi ókkolóre Indiar media ókkolé training diyé dé dhoilla bodhoilla. Lekin ziín niki Pakistanor dhanda dhoraiya ókkolé Rohingya koumoré, ARSA re, RSO re, ARA re, Rohingya refugee ókkolóre training der, en der, un der, dhoilla bodhoilla gorór hoódde asé, iínor sabut ki asé? Eé? Mogor dagabas mediar mazé lekkí dé kessú post ókkol baade ar sabut ki asé, ki deikkó? Eé? Sukor mazé honó dhaine maijjé né, tuáñrttú cosma ede bála ami kekkán diyó dé dehá zar. Power hom óiye niki? Kiyólla goródde, honó sabut sára, honó kessú sára. Eé? Tuáñrar fua uggúa asé uá. Thaime thaime Mogé en goijjé, un goijjé, en goijjé, en goijjé, en hoó diyó dehá za. Baade thaime thaime Mogólla wafadari gorí diyó dehá za. Yar baade honó sabut sára, honó kessú sára Rohingya koumoré statement nelai nelaiyóre duniyar muúntu háraf banaibálla bóliyóre, terrorist banaibálla bóliyóre kucíc gorí diyó dehá za. Aijjó ken Mogor wafadari tuáñrattú moribár ottó óiye dé no ni? Eé, musolman bura óile moribár ottó óiye hoó. Mog tok ziín asé, ín moribár dháke dháke óile zahannamot zaibar ottó óiye en hoó. Eé, tuáñre honnán fua foredde, moribár ottó óiye, yáto zahannamot zaibar ottó óiye fua foredde. Eé, bura hále óiyo, boicí daran óiyo, Allar ebadot goró. Dekón no né, duniyar mazé añárar házaro, lakó, miliyon manúic ókkol aziya foijjonto zinda nái dé. Añárar baf dada, mani dada giyé goi, nana giyé goi, endilla óite fare, onorar dada, nana, bolke duniyar mazé foila cúruttu accíl dé Adom alaihissalatu wassalam óddo duniyar mazé nái, añárar ahéri nobi Hozrot Pak sallallahu alaihi wasallam óddo duniyar mazé nái. Allar mazé 40,000 hañsé hañsé nobi ókkol dehái hoddé, ín óddo nái no ni, sáhaba keram ókkol nái no ni. Añára tuáñrar egana gucír mazé hoto házaro manúic ókkol asé né? Hé, Allar mazé hoiyé no ni, "Kullu nafsin zaikatul maut." Hé, moutor fiyala hár uggúa maincóttu fiza foribó hoiyé no ni? Mora foribó de, fottí zontu mora foribó de, yíanor mazé iman rakó no ni? Musolman hoón no ni? Nam Mog óile hoó, Basinga hoiyóre. Hé, hamó kiyólla Mogor ham goródde, zeén Mogor nam, hamó kiyólla Mogor dhíla goródde. Nam Mogor óile yó ham musolmanor goró na. Añára Rohingya koumor bútore añára házaro Mog nam diyóre zindigi guzarodde dekír. Lekin nam Moga óile yó ham musolmanor ham, imandaror ham goródde dehá zar. Eé, bura manúic kiyólla goródde hoóde bazi, gal no lariyó, buijjó ni? Gal laródde noóile Rohingya koumor gal bicí hóraf, onora hoi faro, buijjó niya? Hár uggúa Rohingya koumor gal hóraf, fottí ekzonore rakí no fare, kessú Rohingya ókkol asé dé, hoororé añçúr uore tulíyore cúru goríbo. Hala uwá hotá. Buijjó né? Ete mazé tuáñra bura manúic beizzot óiba. Kiyólla beizzotor ham goródde? Mogor dagabas midiya ókkole ziín niki goródde asé, ítarar tale tale fál diyóre zole doinor mazé kiyólla fetrol dháli dódde. Rohingya koumor hátiyar dóre ere en goródde, on goródde. Toi keén gorá foredde Rohingya koumottú hosái? Sabut nai de, inolla buli engori tanatani gorór, sabut táito ki óito? Ar Rohingya koume zodi hátiyar dóriyóre ducmon loi mukabela goródde óile golti yó ki óiye? Hé? Rohingya koum Arkanor original bacinda noó né? Óine? Rohingya koumor hók loibolla, yáto Rohingya koumor jan mal basaibolla, Rohingya koumottú hámaká self defense gorá foribó to. Hé? Te inde duniyar kanun mutabek golti hosúri noó to murobbi sáb. Hé? Ki gorá foredde? Moge goródde in bála. Hé? Rohingya koumore nogorí bade hóraf enne. Fattarazi nogoijjó, social media mazé aiyóre Mogor wafadari nogoijjó. Ar Mogor wafadari goródde noóile kissú gorí nofaribá. Izzot beizzot zillot bekkún Allar hátor mazé. Buijjón né, murobbi? Háir, Allaye tuáñrare hefazot gorouk, dua gorir. Aijja añára Rohingya koumor bútore fátiyar din fallaiya, buijjó né? Dine dine ruza dóri aijja bec bec dhañr gorí luri fiça hái bade raitta ebadot gorí de zuri zuri. Endilla fuaindor hañsé request goijjum tuáñlla dua goríbolla. Zuri zuri sob fán dua gorí fán tuáñralla. Tuáñra dilla maincólla bála bála gorí ebadot gorí bade dua goille zettú dua gorí to hóraf ói zaibo de dahá za. Toi hísabe aijja luri fiçare thul gorí hái bade raitta zuri zuri ebadot gorí dua, fisóttu boiyar bair gorí gorí, endilla fuaindor añí dua goittó hím tuáñlla. Buijjó niya? Turu, tuáñra dilla manúic zannare zogói, zile zaiba zogói, añáralla ki óiye de? Hé? Rohingya koumolla ki bálai goijjó de tuáñra? Ar ki goríba diyo tuáñrar uore ki acá? Turu, fi nari jahannam khalidina fiha abada, hoó de íba iniri tuáñrare.